Na e momentonan aki ta atende un cantidad di alrededor di 50 pa 75 pashent di dialisis diariamente. Bisando esaki por conclui cu e demanda pa e tratamento ta uno hopi halto riba nos isla. Afortunadamente Aruba ta conta cu un clinica adecua y pa acapara esakinan y tambe cu posibilidad di expansion. Pashèntnan di diálisis kada biaha ta oumentando riba nos isla i IMSAN ta konsiente di esaki. Ta atendé ku un kantidat grandi di pashèntnan pa dia den nan establesimentu spesialisá pa esaki. Eigenlijk nos a krese hopi lihe. Nos a kuminsá ku entre dies pa diesun stul ku nos tabata tin pashènt. Ya nos a amplia kaba pa dieskuater stul. Nos tin kapasidat pa dos tratamiento pa dia. Riba un stul ke men nos tin kapasidat pa 56 pashènt awoki por wòrdu tratá na IMSAM. Awoki nos ta entre 46 pa 47 pasobra tin hopi pashènt awor ku ta den un fase di pre-dialyse ku nan ta serkando hopi hopi lihé e punto ku nan mester wòrdu dialisá ku no por wòrdu tratá mas ku remedi solamente. Mirando e kantidat kresiente, si ampliashon di e klínika ta nesesario, e posibilidat aki ta eksistí. Nos a traha e lugá kant en klar, plug and play, pa por pone 18 stul, 18 lugá pa traha pashènt. Si tur e stulnan ta okupá den dos seshon pa dia, nos por bai over na un ampliashon di pone un tersera shift den dje. Ke men ku e posibilidatnan, danki Dios, ta ainda sufisiente pa e promé temporada. Aunke ku e posibilidat t'ei pa hasi tratamentu di diálisis ora ku mester yega na e punto ei, prevenshon ta kardinal. Eigenlijk loke nos mester hasi ta prevení ku pashènt yega na e punto di diálisis. Esei ta hunto ku obesidat, prevenshon, nos mester prevení e diabetes, nos mester prevení e atraso di e funshon di riñon. Pues e mihor dicho den e kaso aki ta, mihor prevení pa despues no lamentá. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon.